uygulama alanlarının oldukça fazla olması, staj olanaklarının çok yoğun olması, akademik kadromuzun neredeyse tamamının sektör deneyimine sahip olması ve bunu öğrencilerimize yansıtması bizim meslek yüksekokulumuzun en önemli avantajlarındandır. Bununla birlikte mezuniyet sonrasında bunun avantajlarını yaşıyorlar. Öğrencilerimiz mezuniyet sonrasında çok rahatlıkla iş bulabilmekteler. Yine üniversitemizin eğitimde çağdaş, bilimde evrensel, düşüncede özgür mottosuna uygun olarak da sadece ulusal değil, uluslararası bir bakış açısına sahip oluyorlar. Gelmeden önce çok araştırma yaptım. Akademik kadrosu çok fazla nitelikli ve tam donanımlı ve en önemlisi kampüs üniversitesi olması. Bu yüzden burayı tercih ettim. Gerek aldığımız uygulamalı eğitimler, gerekse hocalarımızın bize karşı tutumu ve işi doğru bir şekilde göstermeleri yönünden beklediğimden de daha fazla şey buldum burada. Maltepe Üniversitesi Meslek Yüksekokulu öğrencileri özellikle pratik çalışmalara yatkın, keza takım çalışmalarına yatkın, 21. yüzyılın eğitim anlayışına sahip mezun olarak aramızdan ayrılmaktadırlar.